Fura hé hísafe fura nile aró fua foredde eriya. Abar mui hoilé tuáñrattú furibó saiyó, báfi sinti saiyóre furaiba diri. Te hotá óilde, añára zeto Bangladecór zobinor mazé assór óiye, hás gorí aré ziín 10-12 lak assór óiye, hítararé fua foredde eriya, ar hítararé, ítarar fuain cúain dec bidecór mazé nái né? Asé, tákileyó hé halotor mazé ekka dana bekkúnottú furit fare kessúttu eriya. Báfi sinti saiyóre furaiba diri endilla. Hotá óilde Bangladecór mazé, tor mazé añára assór óiye, assór óiye de añára hodún bicí mozlum, besahara, ocáhe manúic. Añára zulum háileyó ítararé zulum kiyá gorór, añáráre zulum goillé zulum kiyá gorór, zulum háile zulumor bodolar mazé keén gorá foré de, héndilla de tor mazé honó rasta torika no accíl. Hé halotor mazé añára thaime thaime zulum háiye, thaime thaime assór óiye, Bangladecór mazé assór diyé añáráre. Toi 2017 mazé assór diyé de híbar mazé yó, 12 mazé assór no de, hé halotor mazé doriyat, faárot bout manúic cóhid ói giyé goi. Híya baade 2017 mazé, tor mazé Arkanor zobinor mazé gul barbar endilla de tor mazé uçát táke. 2017 mazé añáráre yá duniyair halotor sai, yá duniyair cúaric goijjé, hé halotor mazé Bangladecór ziín Allar dhor raké de héndilla, din Islamor than asé de héndilla, héndilla hodún Bangladecór maa boinain, baf báiyain, alem ulama ókkol, héndilla Allar bonda ókkole cúaric goijjé Hasina sorkarore. Hé halotor mazé 2017 mazé añáráre assór diyé. Assór diyé híya baade hítara añárattú faida tulók goi, eén gorók goi, añárar nam loiyaré tará faida foók goi, yían tarár hók, yían moudu alok, toufik alok. Ehón hotá hoitó saidde, kurbanor id giyé de bicí deri noóra. Deri noódde hísafe Bangladecóttu hóbor battiri hoódde hísafe uá zobin híyanor mazé, tor mazé añára así zila Koksbazar, Teknaf tána, Ukiya tána híyanor mazé añára así mutamuti. Cáhzahan Códori MP asé de zaga híyanot eriya ehón. Te halotor mazé añára Ruáingga koume Bangladecór mazé héstan ói baade Ruáingga rifujir kemp 34cán kemp asé hoódde híyanor foristiti hondilla, halot hondilla. Híyan Ruáingga koume zani baade Bangladecór focacon, Bangladecór fablik, Bangladec sorkar bekkúne zani baade ehón dec bidecór hériye foóñiccé goi de héndilla asé. Nái héndilla hoilé misá hotá óibo. Ehón dec bidecór mazé foóñiccé goi. Ehón kiyólla teknoloji zomana. Smartphone bekkúnor átot mazé asé. Hé hísafe duniyaiye bálaiyó bálai dekér, bálai goillé bálai dekér, burai goillé burai dekér. Ór honnán tún híyanor mazé asé de honnín. Híyanor mazé hodún mozlum hoiyaré sár óiye de héndilla hodún manúic. Héng hoiyaré duniyaiye dekér. Fúner Bangladecór mazé zetará doriyattú tulí loiyaré bom ruti hábail, kela hábail, táñi finái dil, baade héndilla hítara ehón ín ó dekér, fúner héndilla mikká. Barhal hoitó saidde uáno. Ehón breaking news óiye de Bangladecóttu soledde, híyan óiye de e bosór kurbanor hójot mazé 25 lóti 20 házar kurbani goijjé de héndilla, mani yá 20 házar yá 25 házar. Hédun kurbani goijjé de ziyán 34cán kemp asé de Ruáingga koumor assór óiye de Bangladecór zobinor mazé doriyattú thani loiye de koum híbaye. Hé hísafe zodi Allar waste zetaráttu wajib óiye kurbani goríbolla, Allaye zaré toufik diyé, hítattu goríbar Allar waste, Allaré razi goríbolla, Allaré kúci goríbolla, baade héndilla ekkán kurbanir hók adai goríbolla ekkán hók bone. Hattún zibáre Allaye toufik diyé, zibá zoiggo mikká óiye, kabel óiye, zobine, doulote, don doulote, zagaiye, biçaiye, héndilla halot loi kúciye, cántiye, héndilla zattún sokún, dhengóijja bangóijja asé, foicá hori asé, hítara gusso tusso hái faribó, Allar waste gorib gondáre dibó, Allar kúci óibolla, Allaré loiye no zaibó, gussoye no zaibó. Hé hísafe báfiyaré zibáttún toufike diyé Allaye, zibáttu wajib óiye híbaye goríbolla héndilla Allar hókum asé de óniya. Hé halotor mazé ehón Bangladecór mazé ziín 20 házar lóti 25 házar kurbani goru kinní añára Ruáingga koume. 1 lak lóti 2.5 lak foijjonto, 1 lakor uore lóti 2.5 lak foijjonto hudud címa. Héddur 20 lak, 20 házar yá 25 házar héng hoór. Mui uán hoitó somodde Ruáingga báiyaindóre, zetará dec bidecóttu thiañ foicá di feçáiye, yá hítara zetará Bangladecór mazé ze honó torika loiyaré goijjé eriya. Ehón Bangladecór hóborottún hoódde 20,000 ziín kurbani ói goijjé, yá 25,000, 20,000 ziín kurbani goijjé, 1 lakor uore, 2.5 lakor nise, 2.5 lak foijjonto. Híin bekkún yaba tabletor thiañ de kidnap goríyaré Bangali koum yá Rohingya koum yá héndilla kidnapor business zibá asé híba loi, yabar business zibá asé híba loi, Mog bagir dalali gorá business zibá asé híba loi, Mog bagilla saman foóñsai de business zibá asé híba loi, héndilla hodún bura businessor foicá loiyaré yá mani kurbani 20 lóti 25,000 goru kurban óiye, hér bútore 1 lakor uore 2.5 lak foijjonto héddur loiyaré óiye en hoir. Te añára Rohingya koumoré hoitó saidde, ziín 12 lak asó, gussa no háile manúic mori zaiboi, héndilla de honó no. Ar tuáñraré sóiyi dolil diyé de wajib. Mani dec bidecor mazé hóbor óde uggúa hodún córonarti. Tuáñrattún, añárattún hók boinné de honnán. Dec loi ar ekzonor decor mazé bála gorí sef félai no faille, bála gorí hañiyo mari no faille, kintu bekkún foror górot sefor order en hoiyé. Ó Bangladecor zobinor mazé, macallah, ekzonor tiyaró ekzone dhoóñr, itar tiyaró uite dhoóñr kini, hítar tiyaró uite dhoóñr kini, héndilla dikawa ar ekzonor háñcot. Kurbani no goille guná hoddúr óito de híya, ar goríyaré híyanor mazé itaré daháibolla, uitaré daháibolla, ziín goríyaré híyan ki maa boinaindor izzot rokká gorátte aró ki behétor óibo de? Kurbani tuáñralla ki ba maf no óito né? Kurbani, musáfer, dec nái, zobin nái, ar ekzonor háñcot, ar ekzonor tolot, baade maa boinaindor izzotor honó ekkán mani giya nái, guarantee nái. Yá nizor wotonor honó ekkán báfa sinta nái, anowala nosolor honó ekkán báfa sinta nái, fuaindor fanna foribar héndilla ekkán honó ekkán rasta torika subida nái, foille yó honnánot zaibo. Rifujir mazé uggúa 10 kelas fasor en hoódde óile fua híba 10 kelas fas óiyaré zaibo de honnánot. Yá Bangladecor mazé ki Bangladecor kolejor mazé loibo de, university kolejor mazé zai faribo de, Bangladecor pecani yián asé, yá direct en Trengomor kolejor mazé di fárai fariba de, yá ekkore Amerika di fárai faribo de, honó ekkán pecan nái. Hé halotor mazé ekkán decolla báfa sinta gora, hókolla báfa sinta gora, híyanoré cúri diyaré. Híyanoré cúri diyaré, zibá atot tali baijja baijja ere, ziín goróra maincé hoóddo híin, maincé hoóddo noni, ziín 20,000, 1 lak lóti 2.5 lak foijjonto goru kurbani buli hoór. Héntu ziín zetará gussó nussó ei sei ikká tikkár lalos nogoríyaré, 3,000 fuainde toiyari gorí faitto falla hére, gairotala morot fuain zodi hámaha fuain biyaiyé de óile gairotala maa bafe ziín ere 20,000 hoiyaré Bangladecor hóborottún baade yabar thiañ loi, inor thiañ loi, unor thiañ loi, héng hoiyaré ziyán ekkán dec bidecor mazé bodnam ói giyé goi. Híyanor bodola gairot táite buli maa boinaindor bolotkar óiye de, baade matún fua bukottú hára felaiyé de, zíye bolotkar óiye de, bou bolotkar óiye de, boin bolotkar óiye de, maa bolotkar óiye de, híinor gairot táite buli, gairot híyan goittám buli, gairot híyan goittó buli, 20,000 goru, 25,000 goru híinor thiañ loiyaré 3,000 fuain toiyar óiyaré hañdor mazé, ki hoó de, gaiththa gasór laçí dóle ziín asé yá, baade híin ziín loiyaré ham goréri, híin dó 3,000 fuain de toiyar óiyaré zai faitto falla. Ek bosór híyanor mazé zodi bála alem ulamattún, dec bidecor alem ulamattún sorasori saiyaré, dec bidecor mazé boro boro Islami scholar asé de hítarattú sorasori saiyaré, e bosór añára kurbani bodola añára yián goijjúm, 3,000 fuain toiyar gorí diyaré, añára Arkanor zobinor maa boinaindor zulum bolotkar óiye de, nizor hókor tó añáráre mahruf gorí felaiyé de, híyanor bodolar mazé añára 3,000 fuain toiyar gorí dile kurbanittú aró behétor óibo né noóibo? Híyan fusár gorí sai faitto falla, rifujir mazé asé de ítara tó, ítara zoldar goru yá hár, baade endilla dehecor goru yá hábelar, hítarattú sorasori nosaiyaré, Islami scholar ókkol asé, dec bidecor mazé, Bangladecor mazé asé, héndilla hár zaga zaga asé de hítarattú saiyaré, 20,000, 25,000 goru sisín loiyaré 3,000 fuain toiyar goríyaré de di faitto falla bazi kor. Goru háite aiccó de niki háñcor tole? Háñcor tole goru háite aiccó de noó tó, ar ekzon terfalor tole, faáror haindár mazé, hailla faáror haindá zóror mazé, hailla báñgi zagói né, foóru báñgi zagói, honó fatta nái. Hére tole ki goru háite aiccó de niki? bála alem ulamattún coracori sai, 25,000 goru sis híin loiyaré 3,000 fuaindór hañdor mazé di faittá falla, 3,000 fuain toiyar goríyaré di faittá falla. Gairot híyan nái né, híyan no uçé né? Neçi faille mottor bóinor bolotkari foórai dagói néki? Neçi faille bóinor bolotkari híyan foórai dagói néki, maar bolotkari híyan foórai dagói néki neçi faille? Neçe uddú hoóre zaga thíkana asé né? Neçe uddú honnánor mazé híyanor ekkán garanti asé né? Hodin tái faribó, hodin táito dibó, lati maribó né náki no maribó? Inor garanti asé né? Kurbanir mamela loi honó muhó coracori loiyaré homodde no, Allah maf gorouk. Lekin 20-25,000 goru ziínor kurbani Bangladec sorkare, Bangladecor midiyaye yabar thiañ, e thiañ, o thiañ hoiyaré ziyán ekkán fura duniyair mazé yían ekkán midiya tohomot laga félar. Tohomot no, hákikot. Hákikot ziyán hoiyé, híyanoré tuáñra hákikot uán gorí faittá falla. Híyan loiyaré de 3,000 fuaindór hañdor mazé laçí uçíta falla. 3,000 gairot ola maiyafuain biyai de héndilla fuaindóre toiyar gorí di feçai faittá falla. Híyan kiyá no goró, corai híyan no hoó néki? Tuáñra corai mano de, zano de, híinor mazé híin no hoó néki? Bóinor bolotkari foórai giyó néki, fuñsí felaiyaré, gaa gusól dóiyaré, fakó de híyan no zano tuáñra? Bolotkari cíkar óiye de híyan foórai giyó néki? Bana bodda bodda bolti gorí zagare aró hoódde Bangladecót. Cúnar duanor mazé baade loiyaré cúna maiyafuaye kiniyaré morotfuaré mohórana diyaré beçi ham gorá foredde, najayes ham gorá foredde, iín foórai dagói néki? Náki neçile bóinor binná bolotkar goijjíl de, raitta neçile binná, tar fordin foórai dagói. Kiyá gorór, hoibálla mojbur kiyá gorór? Ziyánor sára diye ítara hoódde no niya, iín ki koum? Iín ki koum, endilla koum de hoói faille ítara de doriya mura añára hoódde bac loiyaré théli ditam en hoótto ya. Iín ki koum, iínottú endilla ken gairot nái en hoótto. Kurbani goillé 1 lak thiañ, 2.5 lak thiañ kurbani goillé gairot de hén tarot de no hono. Hén tarot de no hono. Maaré bolo, bóinoré bolotkar goríyaré mogór fua feçor mazé baade banái dil hoódde 53 zon hoó maiyafuaindór. Híinor bodola loibolla gairot goríle híin ene gairot hén hoó. Uitarattú aró Bangali koumottú aró dhoóñr dhoóñr kurbani, goru zagare ere hoór hén hoódde óile ar ekzonor háñcor terfalor tole. Yían bicí bahaduri ham gorór hén tarot no hono, cora mano na. Bála gorí aró fusár gorí no saibá né. Kurbani wajib óiye né tuáñrattú? Wajib óiye né háñc híyanor mazé, híyanot ekkán pehcán asé né, bolotkarir bodola loi faijjó né, hókkolla rasta tuwai faijjó né? Bangladec añárar óli aró soler, híyan hákikot ói, híte keriyattú aró bec far. Thík asé? Honó añára no dir, añárar nam loiyaré ítara baátte ódode, tarár andháre aiyér, ítara hái de baade añáráre der, osubida nái. Híyano hákikot. Hákikot uán bicí dhoóñr de, fura duniyaiye añárar hálotoré buzí faijjé. Fura duniyaiye añárar hálotoré buzí faijjé de, añára zulúm háiyaré, bolotkaror cíkar ói, baade fuain aindóre oinor mazé fura diyai, zar zar foran nam basaiyaré Bangladecór zobinor mazé zam maijjé, doriyattú far goráiyaré ítara tulí loiyé, yíano hákikot. Yían duniyaré zanaiyé, duniyaiye bisar goríbo, ICJ kuthor mazé asé, ICJ kuthor mazé asé, Argentina kuthor mazé asé, asé hoódde bekkúne hoói fare. Duniyaiye hoói fare, Ruáingaye hoói fare. Híyanor hákikot ekkán ziyán insáf faa foré, híyan insáf no fair. No fai baade nizottú ekkán mora sañra mara foré de, híyan ekkán insánor hók. Ziyán mora sañra mara foré, híyan hattí mara foribó de, 12 lak ziín doriya faraiyaré, bóinoré bolotkaror mazé diyaré, bái farai aiccé honó boitta. Maa bolotkaror cíkar ói giyé goi, beça baade fua ói giyé goi, bibi bolotkaror cíkar ói giyé goi, beça ói giyé goi. Héen óile hítarattún bekkúnottún ekota sólluk ói baade Bangladecór zobinor mazé zirai faijjé de híyanot aái baade kurbainna bolti goru híbaré cúnar duan ek kinare eri, bolti goruré ek kinare eri, hooror duan ek kinare eri, iyoinor ham goré de híin ek kinare eri, bolotkaror híyan yad gorí baade 12 lak bekkún. Ehóno aró kessú bari baade óiye de 10 bosóror mazé fua uggúa buddí ó. 10 bosór óile, aiccé de 10 bosór óiye, fua uggúa duniyait aái baade hítattú yó buddí ó. Híte yó mocora góli faribó, bekkún mocora gorí baade. Zettót mazé duniyaiye bisar no goríbo de híyan dahá zar. Hámaha híyanor mazé tái no faribó. Arkanor zobinor mazé hámaha fara foribó, sála Arkanor íbar mazé zaa foribó, íba tañça foribó de. Hé halotor mazé bekkúne mocora gorí aré zodi tuáñra insáf gorí no dór, Añára zodi decór mazé hók loi insánor dol zindigi gorí nofaríyum de híyan zetót añára dekír, añára tíyo dode añárattún bekkúnottú sólluk óiyaré añárattú ham yían gorá forer. Zendilla aiccí añárattú héndilla zaa foré, tará añáráre maijjé, añára aró keéngorí mari fare dé náki añára mari fari dé. Yá añárar foran yían ki hítara loi félaibo dé bekkún 40 lákor hín náki añárattú foran híyanor mazé ki gorá foredde? Héndilla zodi mocora goríyaré zodi Bangladecór zobinor mazé bekkún ei 12wán, 34án kemot Arkanor zobinor mazé cómaz accíl dé héndilla ódode cómaz banai bekkúne mocora gorí zodi bekkúne zodi ek hotát ekkán ham goríbo dé, híyanor mazé ziyán hámaha Ruáingattú laibo, ziyán hámaha Ruáingattú gorá foribó, híyan zodi gorér en hoódde óile kebanostro maribó náki Bangladecór mazé ottún? Bangladecór mazé ottún Ruáinga koumoré goittá nodedde híyanor mazé kebanostro maribó náki ottún engorí zaiyaré, pelen loi aiyaré, bum, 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 bum maribó hoódde, maribó náki nomaribó toó? Nomaribó. Komzuri age nizor gán dehá foribó. Añára ekota así né, añára sólluk así né, añára moksódor mazé kaiyem así né, añára híjorotor hákikotor mazé así né. Añára híjorot óiye hoóidde ói, híjorotor nam híyan Allar nobiye goijjé dé héçe óti miras faiyí, miras mozin añára ham gorír ki yá nogorír? Yiánor mazé añárar bútore homi asé né, añárar bútore komzuri asé né, komzurir faida yián honó dec bidecór mazé bekkúne tulér né, Mogé tulle, Bormaye tulle, ehón Bangladecór mazé fiyada ókkol sai sóori gorédde hítaraye tulér. Toi iín honó bare bare añárar komzurir dara tulér né, híyanor báfibar hók nai né, híyanolla keddona gairot gorá noforibó né, híyanolla mocora gorá noforibó né? Híyano gorá foribó falla, en hoitó saidde re kiyólla, sép maile gat foré, hon dale añárar gat foré, añárattú furedde hísafe, añára ei Ruáinga de hísafe. Hé halotor mazé hoó foredde. Toi Bangladecór zobinor mazé zodi bekkún 34án kemor mazé bekkúne ettefak óiyaré Mogor dalali nogorí, yaba tabletor ham nogorí, fuain kidnap nogorí, bura ham gorédde híinoré rukí, zodi bekkúne gairotor sáte honnán aiccé dé, kiyólla zulumor cíkar ówa foijjé dé, kiyólla ar zonor háñcor mazé aá foijjé dé, faáror haindár mazé kiyólla aá foijjé dé, doriyar mazé kiyólla nizor bái boin mara giyé dé, maa boináin kiyólla bolotkar Mogor cíkar óiye dé, híinoré bekkúnoré gairot gorí, zodi bekkúne mocora gorí aré bisar zetót nofair, añárar bisar añárattú gorá foribó, en hoódde óile 12 lak loi aré dec soloto. Eén dec asé dé 12 lak loi aré dec boinné dé héndilla asé. Héndilla zodi 12 lake mocora gorér en hoódde óile ottú ki maribó náki? Nomaribó toó. Homi nizor bútore asé dé yían tuwai saá foribó. Homi nizor bútore asé dé yían tuwai saá foribó, ziíne kessú ham gorédde, hítararé ham goitté zaita noder, hítararé mani lagai der, lagai doiyé Ruáinga de hotólla, Bangladecór mazé ziyólla bainné hítara gúc hábaiyaré, híyan mazé fiyada ókkol gúc hábaiyaré rifujir mazé aiccé dé yá. Yá foóila accíl dé híin toó zeén teén ehón gúc hábaiyaré híyot aiyér dé yaba tabletor ham goittó dibolla hítara. Hítara híntu thiañ hamaibólla, ziyól háille Ruáinga háçibo, doriyat moille Ruáinga moribó. Toi hítara híyan tará yó dode danda. Doiya táile loiya táibo. Héndilla noní, nicár duan táker en hoódde óile hoóiya táile besiya táibo, besiya táile hoóiya táibo héndilla. Tuáñra Ruáinga koume yaba tabletor ham goríya doriyar mazé moille yó guli háile hítara háibo, moille yó hítara moribó, Bangladecót ziyól háile hítara moribó. Te hén hoódde óile hítarattú kessú dóra foille ítara thiañ noháibo né, ítara háibo toó, ítara híyan mazé gúc diyar aiccé dé óni. Zodi biyari notáker en hoódde óile ítara gúc honte háibo? Yaba tabletor ham goríya notáker en hoódde óile ítara gúc noháibo toó. Mog bagilla hána di hoçaiya notáker en hoódde óile ítara thes noháibo. Malaysiar mazé maa boináin fargará dibolla zodi Ruáinga koume buçot tuló diya notáker, buçot uçóiya notáker en hoódde óile ítara thes honte háibo, noháibo toó. Homi age nizor gáne dehá foribó, bodda ókkol. Añárar bútore homi asé dé hotólla hár koume añárattú faida tuli faredde. Añárar bútore homi notáito, honó koume añárattú faida tuli nofaitto. Te héndilla noní? Bekkún sólluk óiyaré aiccé dé kiyólla, zulúm kiyólla goijjé dé, añára yór mazé aiccé dé moksód ki híyan loiyaré bekkúne mocora gorí aré zodi añára insáf nofair en hoódde óile añára ham yían gorá forer, mojbur ón añára. Te en hoódde óile 12 lak bekkúnoré ottú dháli diyar mari nofélaibo. Homi añárar bútore asé dé, añárar bútore.